11 nong Langford constituency long or musejeng kipi long kon bak muluk nang kasi tong dondo lapen kapre ka song tumpen sa medak nang kasi paok dondo ma to nang itu media kai to milip hana bangso aporang ini nang itu bancorolo ladak pini itu bang suri sosial muni itu pini baik lapen armu musejeng pedolo lapen ladak BJP Kongres kami nilitum long nang ci paok dolo lasi nilitum non dak lang daklo nilitum la Am Admi parti si dak 11 lang fair penti highway ko kusilin ke thul ba parni si dak asama CM kevang pen ko pini akasiksak do manang litum mongbong asama CM dak bang det pen litum siksak upu tape siksak se tape bonta nilitum isi ku dem mangkala lo la BJP song tumbang jate nilitum bhan nangka phire pen jok nilitum pusta kang sek dolo kaphalang no dolo lahelo nilitum siksak ka thai dam lo bangke alang li gipukangge 26 constituency long sida me BJP si hai labji pusi alang li parni si amai long nije lasila songbong penang litum ke song kimi pule pudam detta henoni lang ada karbing long bangke la songbong pen kon na jakong nang litum kasi pharang dola alang tum siemang pulo long koiro proxy se hai deji ko mane dol ka pre ka velo sigama thakok lake alang just lam cham cham son sigi pu nilipun athi nilitum non da Am Admi kar bang long amhang nang pathek det pen nilitum Am Admi song tu Delhi kachari ke me pen job la pen nilitum ahok alama bang nilitum rat along ka pile pen jok ongdung atum non kachari bom a political song ban khindesi nilitum long nang chepa ogdun lo la pen nilitum long Am Admi long chepa ogdun perat tum amin karong khepik khangjang lailo nilitum ke hayi pang theka dak lang dak khangjang pen hempre galama puthak bang kon RDP la article 244A lam puthak ba article 244A alam bang ke nilitum Am Admi dol pen bang Am Admi party pen bang ke hello nilitum ke damtang Raja Sharma sitame Weskar biang long keruni long meeting pada unhut alang litame pulo nitum manifesto paper kali bonta guarantee card article 244A ke pusi akha Raja Sharma penta kerunia mai pada hut bratang no eklang tang